العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, bicí ocántir hotá. Kiyé hoilé, Allah tabaraka wa taala ye añárar uore wajib goijjé dé hodún hukuk asé. Héçe bútore jiranor hók, añár atrafor mazé góror sairó hóttu asé dé, e manúic inor hók, ín bicí boro. Manúic ókkole hók ín ada no gorédde óile, manúice e jiran ókkolore, porosi ókkolore, góror dháke asé manúic inore duk dedde óile, manúic inor iman kamel no óibo hoór, inor imanor mazé zaaf asé, komzuri asé hoór. Tóile híyar bade ya kuwani, añárattú zeddúr fare heddúr tarare ehsáni gora foribó, sáasita gora foribó, hóbordari gora foribó. Yá dahá zadde uldha. Hítarar maiyafuaindóre añára suk di, hítarar malor suk di, hítarare beizzoti goitté sai, hítarar aib boyan gorí, hítarar gibot gorí, hítarar loi añárar taalluk cúndor no táke. Héttin aró bicí hóraf ham óiye dé honnán hoilé, hítarar maiyafuaindóre suk di diyén, hítarar malor suk di diyén. Subhanallah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé sáhabaye keram ókkolore, لأن يزني الرجل بعشرة نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جاره، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Uggwá maincé baáror 10 maiyafua loi zena goillé zedún guná, nizor porosi uggwá, nizor jiranor mazé asé dé héçiyar uggwá maiyafua loiyaré zena gorón yián yáttin aró bicí boro. Tóile ze honó uggwá maincé, la hawla wala quwwata illa billah, Allah beggúnore basók, nizor jiranor uggwá honó uggwá maiyafua loi burai goijjé dé óile, baáror maiyafua 10uare zena goijjé mane hé duún guná, hé duún azab Allah tabaraka wa taala manúic íbare dibo. Yar bade suri gorón, sáhabaye keram ókkolore Allar nobi fusár gorédde, ما تقولون في السرقة؟ قالوا حرمها الله ورسوله فهي حرام إلى يوم القيامة. Surai hoóde íba Allah yadde Allar Rosule haram goijjé, إلى يوم القيامة haram, haram. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde, لأن يسرق الرجل من عشرة أبيات أيسر عليه من أن يسرق من جاره. Baáror 10 górottú sur goillé zedún guná, nizor porosi jiranottú zodi sur goijjé dé óile hé duún guná. La hawla wala quwwata illa billah. Tóile báiyain, soóna há, añára hottór guná gorír, maiyafua ók goi, morotfua ók goi, ze honó ki ham yián goijjé dé óile, héndilla nizor dase porosi ókkol, jiran ókkol, ín loiyaré hóraf taalluk goijjé dé óile, zenat baijjé dé óile, suraiyot baijjé dé óile, gibotot baijjé dé óile, tokolifot baijjé dé óile, aziya ducmoni baijjé dé óile, hottór gunar mazé bazai asé Allah. Allah añára onora beggúnore yián buzíbolla toufik douk, húciyar táibolla toufik douk, bicí dhoóñr azabor mazé fori zaiyum boi. Aziya yiánor dase insáf bicí, cekayot bicí. Allah tabaraka wa taala ye añára onora báiyain, añára musolman, añára Allar uore iman ainní, Allar Kuranor uore iman ainní, Allar nobir torikar uore, sunnotor uore iman ainní de, ín beggúnore biccác goijjé de manúic. Tóile añárattú inor uore amol gora no foribó né? Iman ainní hoi zubane félai dile, zubanor mazé hoi ar furai dile óibo né? Añárar amolor mazé no aní dé óile, añárar amolor mazé no aní dé óile, añára azab háiyum de no né? Yomul kiyama Allar hañsé juab ki diyum báiyain? Hétolla húciyar, Allah ye beggúnore basók, hás gorí jiranor hókore borabor ada goríbolla Allah ye añárare toufik douk. Hítarar malor uore, hítarar zerfuaindor uore, hítarar beçiyaindor uore añára suk no zafán, añárare Allah tabaraka wa taala yiánottú basók. Ar honíki goródde óile ó báiyain cúri do, honíki goijjé dé óile Allar hañsé bicí toba goró, Allah ye maf gorók. Allah ye añára beggúnore cúndor gorí solibólla, Islam mota solibólla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.